Yokorose chirangi meyense yiga ya Kenya Crown Prince nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomenya seka ngo kwanira chirangi ekyo boigo chire chichi brand ao ekyo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiria chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuraganye bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwekirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi boigo Ekeonga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumigite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangane duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha, kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo watu wote na Wairire omwanchi omurigereria Getembe Television chinga kichinde chingia ekero intwe tuyariganire bya kwena kiangambia tole ana wondo chingo teunga ebichoka bya bunangwa choka biega singenchi yao nayo ne kikoba kirige ntumbie kire na nogo tebinga penyon de Veles da Ragomera nense ose na egesinga lakini kebwataine nense ya Morocco. Yani igo chibwataine otabangense ya Spain igere ase a continent engao lakini aganse nkaroro agasingankare kabwataine nense ya Morocco. Bono mo Spain gagotaba egeyerete gesinge kiga gosaganse maka iga soete roche ase omwaka of 1534 kareira gantaka iga bono gagotaba nga agantaka iga nakai ensemeiga gosoro bebe rwensemeiga igore chirule chiabana iga isato choka 85 centimeters inarense bwata inenense ya Morocco nagwetani yabo go batabanga nse gatebwati bamenyi baroro na ba Spain bamenyati asege singe kemega kolende nabana jeshi bago tumwa benseri ya Spain bacha baberoro nande bagenda bande bacha nabantu bakwirana ngote binga ineke singekyo gia apeles penyon Veles de Ragomera asenseyo ngogotebe wetani yabo wanda to kumanyiga
ebikone sasa tibura match lakini igweriga ase naroro ase egati go sasa korukwa ase obugati bwa America nensi ya Russia aige bisinga mbiro bibere ebisinge biga bikorunga the big diomede na small diomede. Small diomede go korukwa egesinga kigoro na big diomede go korukwa egesinga gya rero agule yani ngegesinga kigoro negesinga kya rero kintaite gotebe ebisinge ibere igo bibwate yani obware kurwaiga uchigesinga kende igo chire kilomita isato chok kurwege singa big na small igo sege singa kigoro negesinga kya rero igo kibwate bintu bikurukwanga igo bibwate go sibitigaine ase egeka kieche kilomita isato chok chinga kichobo kendu bakurukanga winter amache ari yebisinge biga amache ari gatiga iga akubwatana abarigana bawate basege songo ngago freeze nasege ncheyo nabogo tara amache igoro kuru egesinge kuru big diomede chiase small diomede ekaromore ange kabisega gentonta to tebinga ebisinge ibere igo biatanaine ase egent keri korokwa nga straight bearing ase serio gwatanana ase Chinsa Russia egegotoka rero America yatoka igoro wetnago tebi ngase ngencheyo ekaro isko kalit kali yuma orensi ya Russia ochake kogenda ase small diomede ogotara igogocha goika ense ya small diomede ase bochoke mna bono ense ya moya ijuma gogocha goika enseria ya kilomita isato choka ya small diomede Chinsa emerongo ebere neyemo chingima 21 hours gose nabogo kwani monto re big diomede lakini goko mukwani ale 21 hours na aye ole 21 hours bosio no kumanyanga ayo na alia akurukwanga ebikone bya Nyasaye atungeta sinse karansa oiketo kumanye otantano bonde bonse botayo egekogera into nigo to kumanya buna akorekana kurokera ase lakini semeri manyererio akurukwa nere Wilson Makori nchenkoro kwa Mkate Enock ayana to kwarganeri ase Ekeonga Chinsa Ibere. Ono hoti anda ba kene yamono na indi onsia semogonya emateye mo emenyete no botako bwere kurwa sense mo yebokeire konyoro bokonyi bwe nyumba asinge njo ya mangana ayo lituko lyara ntete goteba ng'akera tukuna kurwana butambe etoko chitwasalie bintu byasareka siasa nigo chiabwatete nsense mo yamarani iguru yoborai bwe constituency ya Kitutu cha North konyora nde free baratiganye tumu karore gento kerange be no mono no bonsero bwe gideri kengoni ase ningeta unya usonga Moroki woyomo omonyaruka Kisii University oyo konyora kwa bokorense nigeto mentegima asoko wanegederi chinga kiatereke rasi meligo ikirania maganyo aye Karibu nekero togo chaka ni gotogo chaka botakabore asebinyoro ni gobore omochando monene egento gekora telia amagendro boigo ni gobo wikeria chiamate gotigara magega asegeka kuningoro bobe na nigabono Richard Oyaro korwa asekenyoro kya bobaracho kibobora eward ya bokera imeye bunge North Mugirango abereka gwetera engayenene asogokinya abana bae no botaka owere musacho yega ubwata abana 10 nabo igo abachikoro bae nigo babeire bakomenya enyumbe yamo asokonyora endagera negetiro na kikiriro mujumbe o borogongoro iga North Mugirango omoske Joash nyimoko kubwata ka obokonyi bamabati 30 iliyo abunderwe nyumba eyera bakonye negetambukero abamate bagokeire na kuboria abarai bande gusira eyamateyega Polycarp Ukara nigarutumanya Neriugi ligotwarigania asinkeyega ya Richard Oyaro miyekenyoreke kya bubaracho kebubura
iwadiga ya Bukere bunga ya North Mugirango. Richard Oyaro nigabwata abana 11 abo agendete gukinia asobuta kobonene inyorikane ng'abana abo bonsi 11 gokomenta muna abachukuru banda bake nigo bamenyete enyombe yemo amuna abaibuli abiga utakambwata ono kibwatu bulimo bwatu bulimo bakego ono ugo kogera kwa ya nyarikana no konyora kwane gokongwa niginto korengana muno yaro aereire nchira akobakiniria obokongu ono uti wika na bingo bete yo mondo soko ogena wane kibogo kia miambi bende barage ka chikoiba korengana muno nabamate baye nigo bagendere ko bakwerera buna na maeneo mugakoyiga nigagwetera emechande menene y'ubutaka igento batugiriye umujumbe borongori garwa North Mugirango musike Joash Nyamoko uyo ubwatukira obokonyi bwa mabati gweke 30 elio ajikobunderwa enyumba igento boigo bagende ko bagosegeta abanyakenyero kubwatisha mugakoyiga koroisi enyumba yiga asibe ko babulira barayibande kwene kibunango esona ni bali na kurambora okoboko kwabo elio okonya ya mateyiga ako emyaka mingi omanyereire obokongu abana bwata abana gagira tiyo nora abana muna bali noni kenye ndingwenyara kangana nyabonkonye bokonyi boke kwende kero twarora abantu mwakire abwenta siyirwe antu akirinya sambia mona sabali wara musire kubwa mono mno omwempia moira mbatsi 30 mokonya na ndaga entu abekenyuro tumusindise soko asitokonyara tumwagachere era amenye muna abantu bana na kangombe na nyora anya guchunya saba chukura babwate nyumwa bara bandi bali nsali mande jene community health promoter yo mwaka injini nje moteneta se moyo batena mwakiro mweshimiwa Joash Nyamoko MP itongambi yamano asenge ncha mokonyira mabati aga linda abana bayamete n'abana bonsi b'enyomba eyemo egera rusi abana nyomba nyara abana se bakobera mbiyamono naende tokotebonde bwensi abarayi baito gwanzira omugafana omugwimenere po omoseneta akinkeye ebwate emechando none ndagera bakonyora sobokongu ondora abakonya anyare ko bakonya none ndagera n'abana banyore chianga bakobeka korengana muna Nixon orwaru oyu chana antrenera yilibagali omujumbe nigo akirengambia muno guchasa omujumbe kuwatikana mona kili agendete gukora guchasa ebinyurime asinonye nabama bodri omujumbe gotambe yokoboko eli gokonya eyamateyiga asekelinga yamateni gegendete ko bagegwetera makongu amanene anyoreta mangana kuwe ekenyoro gya kebobora arenga no mochano sana otabana tikachasire family na mabati sarasi kimawata ande na ko request because kuna kuligire condition erega enyombe ye ere na ndaba konya mangane empowerment na bana onye ngombe yemo lindo mugako ibuna bumuroje gaki era nyora mabere abana abanyakonyora omwelio yenigyo yamateiga muna abanyakenyero amwakira omujumbe ngambye muno asama beba bwate ko cyase ebinyoro au ono buti anda abake ne byamono naindi onsia semogonya omuchumbe Nyamoko nabwatu mukisana boja store kubwa mono muna mbali twarorera akonyire ende na tukuigunga na ntu atokonye akonye kubwa mono mwako yo store egere tunyo kumwira neli byamono ande ntogende kumusira chinga tuchionse iginko reporter getasene kya wanchite kya Getembe kuriga eme county ya Nyamira inche gonkuru kwa Polycarp okara ekero twarure nsema ya North Mugirango tokanda gitutu chache North abwase siasa chene getigwe
ase ebirero biokomaini mwaka Barnabas Owocha ase Chinsa chiamarani abwase omojumbe okitutu chache North amachetigwe naboigo omoske Dr. Fred Okengo Matiang'i wakerwa ekoko weche koligia oborai bekerogo kyoborai bwensige wechika omwaka o 2027. Siasa nigo ya bwatetense ensemo ya marani kitutu chache North igoro yubora ibora sense miyunaboigo eserikali enene. Kulingana na bakwani ao nigo baragete oborai bumujumbe borogongoro na bande bakamwakira ekoko omoske Dr. Fred Okengo Matiang'i asekero kyoborai bwense mwaka o 2027. Aigabo getutu chache North nimanyete ng'abantu baroromba bwata maiso no bongo borobo ikeranu na igura abantu bakona gwake gekuba iyo ntete gotebanga kieye tari enga kitoko korera obugambi echeche abantu boka baqualified barara ebo getutu chache North ase obojumbe bworore ikiando cha mbotutukaine igakoro kwa mheshimiwa Mengo no mheshimiwa Ndokoro ku James Omocha asinge ncho ya mangana ayo lituko lyala ntete goteba ng'akera tokona korwana butambe etogotwasaria ebinto biasareka esenge ncho mugaka bana basiaraire omosike James Omocha igona ateba ng'aye ngotige ambition yane mobwatesie abo mochumbo bogetutu chache North arete direction tonyore stoko genda gochia ebiasara ebyo kona kobekugo monta atangena achitari senkoragera naore ebiasara bigo ikabisire ntunto ire timonta chikorageregera abantu bande bakumia tigatomanye ng'onye ore kegancha nero rase president yere agenda akanie president ng'abantu mbo baigwete ense babekorete gentoki ere abande nigo bayemonchetie serikali enene ase ogotaigwa amagani y'Abakenya anene buna bono amasomo y'abana b'Abakenya omugero okorokwa mbadi agachorubune expert yakabekwa finance atolendere chibese tokaite ngachibese ngotolendera abana baito bayegwe ntoka nga capitation from 22,000 ochire amarieta na buga Vincent onko represent abantu ba bugusero korukitutu chaje South antagete ko irali bageliga mbaga nelia maya abantu baito bonsi ba marani oseba kitutu chaje North ekere na korego ntebe ng'ase twaikere waja tuombeane mema nekere twasaberanira maya tosabera abana baito the Genesis nande toinyorenge direction toroche unense ito ya Kenya teri direction yerengia aya niga kwanetwe ase ebirero byokomoenia omogaka Barnabas Omocha oyore ise Geoffrey Omocha oyore omogachu monene Ogusi Mwalimu reporter Getembe kurigamarani kitutu cha North nche Mkate Enock. Ekero tokora korase nsemo ya siasa borokigwa ase chiskuru chigoro gose chi university ne chi college nigo bagwetera amakungu ao anene mono nigo kubwatikana nobulemero akorwa ase chiamate bakorwa nekemo kiabo kirire gati ya borokigwa kwimuki getambukero ao byokwenyorera enengo gosebesa eibagutumeka ekero bari ase chi university chi umubwabo litko elimo gochia elinde kwegenderera naboigo amasomo abo Phyllis Nyaboke n'umworoki gwa University ya Kisii oyoki niwe no mwibulio yomo na nigo aimugete getambukero gyogotari getheri ase town ya Bosongo iliyosoma Gabriel Nyekundi nigagotumanya abaroki wa Croas chiskuru chegorogo sechi University ne chikoreje nigo bagwetera amakongu ao anene mono kubwatikana no buremero wa Croas chiamate chiri abakurwa neke mukiabo keria kerere igati yabarokiwa kwimukia egetambukiro ao iriyo konyora chibese iriyo kwikinia amagimabo naboigo kuyakanira ase amasomo abo Phyllis Nyaboke
nigati yabarokiwa kurwase University ya Kisii nigo aimugetie getambukiro yokonia egetheri ase town ya Bosongo iri hukuyakanira ase amasomo ae tango Phyllis Nyaboke kuwe kenyoro kiasironga cheno morokiwa Kisii University omwaka wa gatatu inashahite byasare byo gochoreria byo kone Ibere kero nacho ineti Kisii University omwaka mutangana ekikiagerete ngachaki byasare inarigiti ko rwari ngasengorwa nganyora moibori mbata no yomo oyo kumama takunyarira ko kerona 2022 kerona ringe form 4 nari tatu mtasirete kanyora kera bayibori bare se family bosi konyara bare go support at least mwaska aseki wangu kindi kasangi bono sometimes challenges nyingi kera turabana turabana batanu na babere abaski batanu na babere challenges yere nyingi tori konyora ngeni none ndagire kuborokuri kanyora na amatukaya konyora nde free baratiganye tumu karorege ntukiranye beka nomo no bonchero bwegideri kengoni ase ningeta unya usonga nigo arure obusemia guchia sabasae anene mono bali abare asiji University ukora umukia asichigase ao ekero chingaki bale asimitimoko mchengo badena etome asigasi dichinde cyose moko nyononye muchengo etome abase ine ya maana sore kubwa kuiro koboko gutambe wechikoibege ntukyomuntu keroro musae tumiko busae bwa buya mostri abana tore cameras busantori sometimes to batero office yabuna kwenda inga kunya gusura titaoni kunya gusaberera yaye no bwata magoka abere nabo kurira sende yose ndoro itome wese go konya guchikutu nigo arure okubulia guchia siabarai bali bare obisi koene kiango konya bale chiamate chidichirense ya baikara stese biro ngo bateinga mwarigere ti family nchiro kitari kwenyara mwa ti family nchire chire pimono usangi sometimes mbabwa tikenda abana bare school bari gosoma bari kwenda school akingo basaba baraya baito akitokonye torusi isiko motoire school kingo reporter ya Getembe wanchite kende gikomike Getembe kurwasi ubugatagati we town ya Bosongo nchenguruko yakonde Gabriel Kerekyo kera ayagocha na inche no ngocha naboreringa ine kera abana muno munyarukoyo agwetumaiga ine asebiganche byeito bya abajumbe be county, that is member of the county assemblies na boygo abajumbe baito ba national government ose national assembly nsemoki ose special needs kimoko ligereria nyemo koro mwana buno paka mumanyite ba chief moro ba assistant chief moro amwensu mukube kurga eliri otera siribo lyeritko lyarero ase libo litko lyarero asugotorikera kerengere kyao ase 0726 447367 abana banyaruka abo bale chi college nechi university ngwe toma bale elio wekerania amaganio abo gosena abayibuli bakorigereria asekera lingana bana banyaruka abo bale chi college university ngwe toma bale elio wekerani amagani abo gosena abayibuli bakorigereria kiralingana torikere wetera ase number 0726 447367 elio tonyare korigereria ekerengere kia onkireki nekero turabe togosoma ma chibu ao chakanere taliao asole nekerengere kia onkireki ekero nkogotebinga aiga no tukobekera egara kwanyara komanya nga nkireki ose ndiriri ligokorekana neli boli lieritko na chingaki echo ndatukagenda ase oroboti ronde chingaki serikali ya county Nyamira egenderete n'umuroberio wokoroisia chipara abo asibono chimashin chire ase chiward chiabokera nabo igone ward ya mekenene niga serikali ya county ya Nyamira bachakire koroto taboigo chipara chiria chisarigete mono na chiria chiraro sigwe ase chiward ao nga nonya chimashin echioti chiraika aroro
Kurwase ward ya township imeye ward osimeye bunge ya West Mugirango nigatie chiward chiria chigenrete korosigwa na asebono epara ekuru skuru yoborosi ya Nyamira ekogenda guikase parish Nyamira nigo igendete korosigwa se obwikirano kwana na bararie kero atarire pare yo mwaziri w'echipara Dr. Grace Nyamongo nigasabiri abantu kurenda epara kuyarosiwe na boigo betange kurwa okobeka amaga para na boigo tibakoba abango asokogita goika para ase okonyora egasien kongu ekero chipara chikoroswa Fatgad Gesemba nigo agotomanya Ekero eserikari ye kaunti ya Nyamira egenrete no muruberio gukoroisia chipara nigo muwaziri w'echipara imeye kaunti eyo Dr. Grace Nyamongo asabire abantu korenda epara na gutaba abango asokogita goikapara onanigo bakonyora chinga kichingomu ekero bakorema epara ikindu kiri chinyerere mono ekiagera abaminto bunenyarekanete twanchira amarimo mono tugitete paka para gati igo kamoranche monyarego kobago motwaribaga egere tonyare konyara ribaga richieto riseine none kera gitekerege korenta omoro yosekero bakorima banyare ko banyara ribaga ryogonchoka kusepara egwendere ebirengo by'echipara ichiga chikoroisiwa nabyo ebiga. Barabara zetu tunaweka malam ya 6 inches, tunafungua kama ni barabara mpya 9 meters, kama ni barabara ambayo ilikuwa iko tunahakikisha iko 5.7 meters, na hiyo ndio tunafanya, na tutaweka culverts katika hizo barabara. Lakini tukifika kama sasa town ama mahali ambapo barabara ni ya kena ama ya kera, hapo hatuweki culverts. Igati yechipara echiga chigenrete koroisiwa nepara eria ekurwa aseskuru yoboroso ya Nyamira kuchia gosoka separishi ya Nyamira puna akwerera father Apolinaris Masese oyore omusasirotio manene wiparishi ya Nyamira oyo ukwanire enkwana eyiga igoro yepara eyiga angena abagotu bali bakwimo kuguna echipigipigi mbale konyara kobogoleka nakigima abande konya bairire ngoraso chesekanisa sengenjoye para abana beskuru cherolie gokwama etari konyara kobaike na kobairani kero kende naende bagenda namago nonye nabageni ababaire bagocha banyoriro bokongo bonene waka buyanga bairire getambokero yo toligereri chipara naende tugende tenga mbalire nebintu binde kare county arorakane esekerengo ya county yote ujumbe kwa gavana ni kumpa shukrani kwa sababu yeye ni mzee. Tunashukuru kwamba amewahi kuwaunganisha na MC ambao wengi ni vijana, na tena tunaomba aendelee kuwaunganisha na kuwafundisha kazi. Umu MCA o township Duke Masira nigo atebire para eyo ekorwa Nyamira primary kocha eparisha Nyamira nigere ase omuruberio gukobekwa erami aboniga ekenyero gya geseneno ekirigo iteka skuru ya nami wanafunzi kwa hiyo kwenye access nami tente kenyero gya tente gionsi it was like a land place gionsi naro tuwatumire machine ne karoro kobeka tore mara mulero muna chimara muchimukiro chimara onsi pinko gendi tora asali onsi tokore so fa bareye go tokoye chakara Nyamira primary edi sera milion njo kutuku Nyamira boys toye ki aiga bochichi na ande kune rami ya mata so you gonna be around 700 to 900 liters bareye yonsi koera esabu twabegite for the tarmac. Chingaki echecho nigo omuwaziri oyoiga asoroire omunyamira tabaisa kungainwa puna naoneriwe amakarabati naenda abaminto asipara twakorire gusechi togo chigokora tutebega township ndika base gusioka tebengere ne engineer ya public works nko baoneria amakarabati ono omugabo natago chabaroserie para bagwatire no mweshimiwe biyega barosirie para ninde bamegwansa gukoneria makarabati oyura roseribu ora oneribu ikarabati makarabati itago ikara kinjibasira chikora kinchigende Kingo reporter Getembe kurase wodi eyiga ya township eyegotoka ime ye bunge ya West Mugirango county ya Nyamira Fatgad Gesemba.
Miamano Fatgad Gesemba korwa ase county eyo ya Nyamira nekero nkora chi SMS chao gelinki gwa kwanire na ndenki gekugenda kuru aiga asense meiga nkero na watebenga ine asiri boli lyeritko lya lero aine asiri boli lyeritko lya lero abana abanyaruka abo bale chi college ne chi university nkwetoma bale eliyo gwikerania amaganio abo gosena abaiboli bakurigereria kira lingana nagote gukurika erieta liao asole na kurwa abo ekerengeri kia unkereki na intunto somenke gosechirio oranyar kubeka kurugao 0726447367 ara namba ito anengo cha kurugaiga ase gotabanga inchenkuru kwa hello Getembe patoto pa sweet star mimi nasema girl child ndio wanajituma kuliko maboys, okay. And then oyondago teba hello Getembe TV nyakundidom ni kurwa Kisii. It's hard to satisfy all needs because returns are low. Ante kurugabo. And then oyondega kurwa nganere Elijah Makoli kurwa kera PAG Mkate abara ibaito nigo bamenyete boka mbali baya ekero bakuriya chikura bakoira tebagukumanya wachoke machuka kurwerero itumbe abana tibali gukora umukya ase ogwekonya nigo bategemeta abaiboli nonya bamenyete ase bakurwa kare ataka Duke bariga cheki na Grace yakora Chinsa muchenya makoro tosokobe aborokigwa ngotema bale we karakari wasoma but ekero batabwati abaiboli bonsi nigo bagwe cha sana Mkate tunakupata vizuri tena sana my brother. And then oyiga kotaba amlevi college and university girls face financial and academic and emotional struggles and more often they deal with pressure, lack of support, and risky on social influences to sustain themselves positively. They can start small businesses or apply for bursaries. Joining clubs, mentorship programs, all support groups and boost their confidence. Volunteering and engaging in faith-based and skill-building also activities. Thank you, my son, Levi, because umeongea vizuri, hivyo mnatoko gendra twensi. Kwa ndani gusoma karto kubolinga abana baita banyaruka gwetoma bare eriyo gwikirania amaganio abo ose nigo amano bari bari university college ose nigo bakuganya abaiboli babakonya karto akorokoro asensemeyo karto kanda robot ronde itkoria rero nigo abatenene ba sector yobolindi kurwase serikali enene na serikali ye county ya Kisii nigobomerana na abana bodaboda nigobomerana na barundi be chipigipigi osabana bodaboda imbe university ibe municipality ya Kisii na kubeke merobelio yogotinya olembe kukwana iga nigo babolirie barundi yagotiga gutumeka ebinyugwa byogotinde chinga kibale asemerobelio yabo na komenta nayo nigo bateba kubwatekana nogo kina nogo siria ebikoro byoboebi bogenda tukana kigwa egatigati y'umucyo bosongo na kubolia baiboli gota abana babo chipigipigi kurundia chinga kyechiga cy'umutimuko Dipon asanya nigo ayasanya ega na gotwarga ni robot yoruiga ukienda kazi unataka ulete mkate. He sekta ya bodaboda nigo bogenderete gutuguterare chinkuma cyo gotebekana ngambaro bagenderete gusegete bikora by'ubusalya ituko lya lero imeye county ya Kisii nigo bakora okomerana n'ababwatani kurwase sekta chonsi cy'uburendi elyo gogayana na gukwanira amangana yo gutinya uburendi anene imeye county ya Kisii. Asamalita ngoro ku Boniface ontita stage ya komwe chairman whereby lero twabwate security agents ya governor ya national government na county government buna chairman ne municipality leaders bonspi lero twakwanira mangana maya akogera no ene municipality yaito echikoba in order buna abana bodaboda gukonekerekyo ningo batebanga elyo gusiria obusalia wika abantu bonsi babwaterane kurwase common mwananchi nabo igo wika sebirengo byonsi byoburendi.
It was a multi-agency sensitization exercise involving the police and in particular Kenya Police Service, in the Kenya Police Service, the traffic, the officers from the traffic department, NTSA, and even the DCI officers, because it was something that was revolving around the security and safety. Ige kurire gutindingo cia sabarundi abali bagendete gutumika ebinyugwa byo gutindia. Ntwarigereri ng'abarundi baita abange ebakunywa maru bakogenda chipigipigi. Twaigwana nanga ntuna national government ntubwaterane erinde torore ng'abantu baito batigire kunywa maru ekere bakogenda chipigipigi bagendie pigipigi ekere bagenda nka banywa maru ekere bakorere kwendie pigipigi. Onye yarenge ngonyubare. Chinga kibono kiro murundia aboliwe koba asege kundi kelike gwenerete eri weatanana nabasalia. Abantu bali bamwete ng'abarase stage jitamanyiri ase county banyare gochaka gutiga baenda stage chimanyire nari baranyore ng'ambali kubwatugu abarundi baite bakogendie pigipigi nende baibera chi customer, so mbali konyara kwa bakomanywa ng'ang'o ibere customer. So we have introduced coding system eitoko ekobekwa ase chi reflector omonta akomanyekana stage kiarwa na ende ng'omoimokia. Komentana nigo bakora okuigwana wokwenekia ng'a kero monto na bwate ebinto biribira mwanjire erekoba ase para no murundia amangana ye license ntwaigwana na national government batwe omudo isaine elinde twaigwana na barobo abantu baito batware chi license bakogenderia pigipigi, lakini asa amangana ye chi insurance it's a mandatory to have insurance ekogere gokonyera idori mogetie nende yakonya nori gwatwomire egari yaye inde togotama ekero bwate driving ekwende insurance. Uripotire getaseni kiao kia Getembe kuroiga ase county ya Kisii letera na igonkoro kwa Dipon Asanya. Yamano depo na singin chorowati oruya na kero ekyo igongo kuira sinkwana yeli tukuru abungendo mutimo kumokagi inkuira na kugendra tore ne chiroboti ao. Ebiasara ebyoko na kobeku gomo ndatanga na chetari senkoragera naore ebiasara bigo ikabisire. Ntunto ire timonta chikoragera egera abantu bande bakumia. Tigatomanye ng'onye ore kegancha nero rase president yere agenda akanie president ng'abantu mbo baigwete ense babekoreta gentoki. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide iri kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi ekyo boigo chire chechi brand ao ekyo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ya nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganye wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na wokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chireche biasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores ugiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho go musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
amone jisimiti ye urunda bote amona mabaki. Yesterday kijana hujasoma na kuozesha binti yangu kwa mahali ya kingamuzi cha Zuku Amazing Digital TV. Ndiyo, nimekubali. Mashaallah. Unaunguza kuku tena wa kienyeji? Mume wangu, ni uhondo na utamu wa Zuku Swahili. Hawa Zuku Digital Amazing TV. Yaani Zuku Swahili mambo ni buli buli. Ware! Habari ya mjini ni Zuku. Furahia mautamu utamu. Unasubiri nini? Zaidi ya kujiunga na familia bora ya Zuku TV ndani ya channel namba 100 ya Zuku Swahili. Hapa utafurahia tamthilia, filamu mbalimbali na burudani nyingine kibao ndani ya Zuku TV. Karibu nende karotoko gendra. Wana bodaboda korwa ewodi ya Moticho imiya South. Magirango nigo bacha kirie ose nigo bago keire ogosiro korwa ase Musamaria umiya oyo okobagachera ebibanda bigo kengera chinga kichomuga somotindi na boigo embura. Ukwane kerekyo nigo batebire nga mbagendere korenda amachiko apara kubane chimbo chingia wetani yabo gochia asabanto kegera bana bodaboda abange nigo bakageire koba abasaria. Asa malieta ane jegoro kuchochi mayunga igonde mo engineer Kisii county leadership ne top leadership na ondu eta stage ya Getenga na botukure nerio mheshimiwa itombu yamona asengenjo agende tekonya gotwagachira chi stage cheito asengenjo toko igama omugaso amonembura aso mo sauti mugirango na ndutwa kire ngambu yamono sauti mugirango twiranire mega twakire ngambu yamono asengenjo abakonyo bagenda kotokonya kwa ntwatwire rumono igaba na pota ba minto kumuranje 2027 twinyoro yo minto Robert Mairura elinda tokonya togandira mune sector ya pota kwakolera yararama yakolengana muna kwaruete ira twabeire ga engaki entambe goti chakie sheti etora somugaso igoro tuchandeka igoro gachinga kichiembura toguchandeka sana lakini asengenjo twairiro kolemereria kororo konene na ikonye turu mugaso igora twabeire miaka ira bange 15 kiare sako yero yakorire miaka 15 kuri giseti chinyinga chichandegete igendera go promote asengenjo Kenya boni igere nkongu kugura none libatiri elimo ere gasia nkongu tabiro muraimbi yamono se promise watebete kigutundo je kiabeire sheti yite yabeire naende samatuka mange ntwanya konya muntu tubekeire sheti eno isa kuligereri none jere tubegete tubekerete ntwa banyene lakini yaikire bone se gwa twakire cheki. Abantu baito babugirango mate n'abarunde baito chipigipigi chibota bota morarende moturungania abantu baito kero togo chwea nigo tokendranga obokoreri bwechi serikali chichi county nigo bwabeire bokomochiwa gukwana Getembe mwana siasa Edward Kioro nigo kurwasi ward ya Bokera niga tebiruna Ekeonga Nyamira nigo ya tongorire kemagendro aseganirie barai bare abisi gokora emirimo yabo ase obwekero naso bwango elio omo Kenya wensemeyo anyare kogokera oborai babo boigo nigaganirie abagusi koba nobomo bwage siasa bosio bobochorio bonene bumwaka bw'ikirobere na 2025 nebere koru devolution ya jagete goikabona iga eitwa etwe ase katiba yaito ya 2010 egento ndatebe ngeringa muna bakeira ntoranyoro boronge bori bwa devolution eritora atebe nga naintwe nkonyara tore toko gokeranga devolution injagete ase tore gende getanga ni kabisa oise korige devolution yajete chibara chikaira ni guchi county no embona iga ntobwate chibara cheite chire chimbe umuntu ogagosira abantu baimuki korunka
baleta mpaka ase bare kwamba kuika afadhali naende nonye neiyo afadhali neri embe mono ere embe naende mpaka nonye nintu turatebe ng'a nembe. Igo bono devolution okay ebinto nebinge devolve functions nechi nyinge chiachete ase county amang'ana health igare county ECD education igere county amang'ana ya agriculture gare county agriculture yeto gochikorigereri twarora ng'ebinto ebinge chibesa ngobekuchire lakini noena chigoika ase abananchi nchiyo chingoko chiabeku ngogoruchire nchiyo chikororeka chiavocado ngoeguchire abaremi nchiri kororekana igo bono egento ekemo ngeri ng'a ego ndatebe ng'a chibesa chiro chingororekana chire ase budget nchibekire lakini chibesa echi ase chikogenda no totamanyete county yaito ya Nyamira goetera ase oborai bwa omosike nyaribo mbatotebeti barugorire chitinga chiche gotoroseri chipara lakini ekene kia mang'ana nonye chiagoretwe kende ngeiyo twarorire ntwe toroche ng'a gochindakero ng'a ne scam ekiagera chitinga echi chiro mbatebete bachigorire lakini gokorigereri chipara chiaito echigendete koba chimbe mono na inche nabo narenge gwakera ekoko ng'abagusi tiga tochichamo egekogera ebagoteba ng'obomo na buchinguru nobomo na bogotoira motu toise gochichamo neba torabaka ase enamba nabo tokonyora ng'a naintu twanyegeiri torangeri gwase emesa ase ekeki yaito ekobagwa erinde eri naintu tonyora igo obomo obo nobuya nonya naba baminto bakorigia ekerogo mara gotebire nkorigiare matiang'i nkorigiare tiga baraminyoka gegoika ase tokorora ng'a ning'ori chikoengera nabo nera akoirana ate nene noyu onde erinde eri togende motu buna omogusi tobwate ebirengereri ng'a nyasaye ogwanja gakoira mbuya ataireti naintu nabo okonyora chinamba chiri twaorokia nabo tokorangeriwa emesa ng'a ninchuo toikaranse tonyare kobagana ekeki eye ya national. Bamenyi be county ya Kisii nigo baburiwe basokie tugo yabo elio enyoreko egwa echanjo yetugo. Etugo muna bono chiombe, chimbori, chisese nebinde nigo biganiri kwegwa echanjo mrenchera yamo yokwirenda kurwa asechire na gochirenda chiro chio chinyene na maroire aliago chia ateka. Nche igongoro kwa Dr. Ogachi James umunyagitari korwese county yaito nyagitari we etugo korwa county ya Kisii rero namatukairire na yagucha ntobwate okobwenia wechiombe ese toko batokorwa echanjo egutanga oborwaire obutokoruka ng'a lumpy skin disease obo sangwa korwari chiombe chiararanse abaremi abange babere bagosiri chiombe gwetera ese oborwaire oboya bwa lumpy skin disease obo okoria chiombe chioka asetu igaiga rero tore asakorwa ng'ebate asemo ya bonchari ase abanyagitari bande basangerekanire para ase bituo gaiga asoko konya abaremi baito asoko baera chiombe chiabo echanje yiga egento gekogera tokora igo no gutanga oborwaire ekero togutanga oborwaire igekoba rahisi gose igegokonya omoremi gotatumia chibesa nyinge ase okobwenia emefugo kayarwarire kiara ekero eng'ombe yarwarire igegotaka chibesa nyinge koegwa amariogo naende ensa chinde eng'ombe yaegwa amariogo omoremi wakana chibesa naende yabaka egokwa oigo siasara igo ogotanga totogotebia abaremi ng'a ekero tobwate chikampeni ekamechiga chiogotanga amarwaire tiga abaremi bareta chiombe chiabo erinde batange ase ogochikorwa siasara kera amarwaire achire ntobe tokogenderera na kampeni korwa kera ensemo ye county yaito ya Kisii erinde toenekie ng'a kera oyomo kera ensemo ye county yaito ya Kisii yanyorire echanjo yekiagera amariogo ao chichanjo ao ebe nese ebinto tokoroka ng'a etugo eye ekorokwa ng'a pets gose ebibusi nechisese na biro nkobeta tore esindani egotanga egento tokoroka ng'a oborwaire bwa ekebengi erinde oborwaire bokabwachire bwarire emefugo naende twabeire tokorora ng'a chisese kwambukechire chiombe ekero chiachiromire twarorire chiombe chinyinge ase ensemo yaito ya Kisii chikobwata oborwaire oboiga bwa ekebengi bono igo togochanja mono chisese ase ogotanga
osoera oborwaire obwocha ase chinka chiaito korwa ase chisese karo chiarumiru emenyama ende gose karo chiarire emenyama ende eyorosana eraturuke bwatoboroire oboire igo bono abaremi baito egento nkobatengeringa kabe mokoreta kiara mariogo serikali yaito ya county ya Kisii yagorire naro tonyabwate abaremi baito inwe egasi ino nokoreta emefugo ya inwe kartwatebire nga tumera nase nseme yende yonsi yate emefugo tuchanje. Asante. Ono ntarari chebota yane tiga ndararigereria chi SMS buna chirega kora kurwega buna ekurukwa oyo akurukwa umunyaruko umuya nigo agotegemea Bible baya not sponsors Willy kurwa Ekeonga and then Zacchaeus kurwa liasa kuruko matunwa engwe tumabale Rende school fees challenges them too much. And then Jackson Samoka Korairondi Nyaribari Chache Mkate igere buya abana banyaruka bale chi college tibe itoma korende kende gyons okomocha nigo korabe abayiboli bakore meremo yonsi ebe asa abayiboli Ven ocharo koraibencho abana abaisikengo tema bale kubwaba mura Mkate Getembe #1. And then Samuel totebeti gochabu zaidi Hi Mkate Lavender from Marani Nyakenogo. Narigo tebega talibonsi bagwe tegemea na ende nigo telibonsi bago tegemea abaiboli boigo inche noyo mobo tarigo tegemea abaiboli. Thank you for your SMSs. Biamana singing chokoli kwa inu mwatirikerebia na kwa ene kianga evidengel bino mbiribi ekatobolinga abana Chinyaruka. Marichi University Nechi College. Ngwe tomabale ekero eranya harikane gusekara banda takobera ase school gusekerege ntuna abaiboli bakobeka Clinton Mokono Mokano Roli korokia mukama kibinyanchwa modern wunguso. Okay, wakoranga abo karna enkote makurigeri kurwale asensemeli ende use onde olika ase omtandao o YouTube kiengota yabanga mwenge gwancha nchitigerega gait could have been well singe nchoje biro ngakarote kurumunugali Mkate Chinsa chiao chiangire kora buno muntu obagirango mate ototigero obaseme letgota yabega tieto chiri cherega iga echibota chito togende egera tuchikuirana na bagoteo tangori baba na tata ngesire bakogota mbarage tangori tata na baba ngesire bakogota mbarage to anjita Bible baitu sa tata yao tonchera ntumena Chinsa ase Ekeonga Chinsa sema yimanyererio akorokwa Wilson Makori ansemelia ya Mariogi nechibicha akorokwa Kevin Ngeri Nchegoruka Mkate Enock kwa niaba ya bonsi balia batobwaterana twene kianga ekene twa komanyirie kira elimo na ayembia mona singe ncho wikaransaga avu you been very faithful you made us #1 na keka tokawa #1 kira chingaki Mkate Enock rede teriane paka chingaki echo wobo bosemia obagetembe Baraka ninjo ninjo Getembe ninjo dorome ninjo manana man ninjo bangina ninjo onchali omache ndi bachiboke ndu tatona nako enda bwiro bukitoba etigeshyomba ene nkwanera getabanchali ba minto banchali mbali bagere abanchali nabwo abantu ba minte nyumba ya gatatu na na butu yatogereti nere monga yo mugusi kere nyumba yo mugusi no tuomerete bonchali wono tatonda no manyaye igo ki monchali yo jabatana masikaniale onchali omache inde bachiboke ndu akenda bwiro bukitoba tobo etigeshyomba uitete nkubata acha minto anyuma cha kuna kumegeza kukinegeza kwauzili na umonchali yagwe togigo oinero monchali oitobori bainto bo macho muroni muguzi onchali omache ndi bachiboke ndo akonda bwira bokia tobo etigeshyomba uitete nkubata acha minto anyuma cha kuna kumegeza kukinegeza kwauzili na umuguzi atebete igenje kabira Baraka ninjo Getembe ninjo dorome ninjo manana man ninjo bangina ninjo
Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigiria amabati anda umsialia utagete showroom yeito nigo ere enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate no corrugated na boigo box corrugated asibe babwate Dumerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia aye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chingagicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari rero ase ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yo akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Ouru Superstores yegotoka se enyumba ya Ouru Complex imeyumucho yigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amone